Hello and welcome to Hornbill TV News Pulse. I'm Wamla and now news in details. Dimapur-based NGO Hope Channel today celebrated International Women's Day 2022 in its office premises at Innocent Village in Dimapur with Deputy Commissioner of Police Chümoukedima District, Munesh, as the guest of honor. On the occasion, eight women from different professional background, including the First Lady auto rickshaw driver, were felicitated. The Hope Channel also nominated Annie Yepthomi, President of Breeze Women Welfare Association, as its new brand ambassador. Let's have a look at a detailed report. Based NGO Hope Channel, taikhan pra aji International Women's Day 2022 celebrate kurise. Ahibi, ami khan taikhan la etu celebration opor te olop janibo. Yes. Thank you, Hornbill TV, time dia karne. Aro yate ami khan aji International Women's Day etu ami khan celebrate kura toh ami khan etu ekta women's ke ami khan promote kuri dibole karne ami khan pra etu collaborate kuri kena ami khan yate aji etu celebrate kurishe. Aro ami khan tate chief guest tu bi Mukesh, IPS Deputy Commissioner, tai ke invitation kuri na ami khan pra every department ami khan pra etu collaborate kuri kena aji ami khan etu maiki khan ke etu promote kuri di kena aro etu ita Nagaland te first woman auto driver ami khan etu Hope Channel pra ami khan tai ke promote kuri di ase. Apni khan awards bi dise, kiman ta thakise awardees khan tu hoile? Hoi, etu ami khan itia this International Women's Day aji pra ami khan etu brand ambassador toh ami khan etu nutun ami khan bi etu exchange kuri kena ami khan like four five nishina ami khan etu nutun ami khan pra etu hali dishe, brand ambassador hali dishe. Acha, finally apni Hope Channel side pra women's khan karne ki message ase? Yate Hope Channel khan pra ami khan khali ami khan physically te bi nohoi, ami khan yate spiritual te bi ami khan pra taikhan etu uthai dibole karne ami khan pra enika etu like NGOs base kuri kena ami khan enika spiritual te bi ami khan kuri dibole karne ami khan maiki khan karne etu promote kuri di ase. Itya ami khan janise apni first lady auto driver Dimapur district te. To apni etu kineka bhabana hoi kena auto cholabo koi na aise first? Actually, moi la naam toh hoile Pungle ase, aro moi Mon Konyak ase, Mon district, Aboi town la ase. Actually, moi moikhan la family te bi auto chola khan bishi ase. Moi la bhai khan bi auto cholai thake. To tai khan chola time te, "Aya, moi cholaile parile kiman bhal na, moi na, moi bi cholabole mon jai o," enaka bhabna kura to. Ami la bhabna to thik moi bi cholabole mon ja pra enaka cholabo koina, cholabo hoile bi kinaka start nokuri enaka thakishe. To ketia ami khan la director Hope Channel, tai lote log pa time te moi taike help mangishe. Moi auto cholabole mon jai o enaka koa time te, "Apni paribo koile to thik ase, apni rasta khuli dibo," koina moikhan la Hope Channel director tai pra moike aji enaka rasta khuli dishe. Etu pra moi maiki khan pra napara eku nai na, maiki khan bi kuribo lage koina, etu la maiki khan bi napara eku nai na, etu karne ekelote kuribo na, maiki khan bi ahibi, ami ekla nohoi na, sob maiki khan kiman ase, kuribole tu bishi ase na, maiki khan pra kuribole tu bishi ase, khali mota khan pra nohoi na, etu la ase. To, itya ami khan auto driver tu hoile 99% motai ase, 100% kobi. To eneka la environment te apni survive kuribo paribo koina apni biswas ase? Hoi, paribo, cholabole tu ami khan pra ki pari ase, etu tak tu kuribo lage, kuri kena jabo na, etu ini kurishe koi kena ini kiman tak ami pari ase, iman tak moi cholai kena jabo, etu laga te ready ase moi. Acha, apni la parking tu hoile kote hobo, kobo paribo? Moi la parking tu hoile tu actually ita tak moi yate kuribo, yate kuribo enaka nai. Moi tu net system te kuribole ase. Manu khan pra ini contact, ini maiki khan safety karne bi, kunuba maiki khan mota lote buhibole mon naja laga bi bishi thakibo, ami khan kobole naparai ase. To tai khan nimite bi moi bishi help kuribole mon jai. Tai khan kote mati tate moi jabo, etu ready te ase. To apni kiba plan ase, moi etu area te cholabo nohole etu area te nacholabo koa? Moi tu sob te kote jabole pare, tate moi jabo. Okay, finally ekta question ase. Itya apni alag sisters, alag maiki khan ke bi apni ki la message dibo? Moi actually maiki khan ke kobole mon ja tu etu ase. Maiki khan pra bi napara eku nai na. Maiki khan bi kuribole la para tu kuribo. Mota khan pra ki kuribole pari ase, maiki khan pra bi kuribole pari ase. Ajikali na, ajikali tu maiki pra kuribole napara nai, enaka laga nai. Maiki khan, mota khan pra ki kuri ase, maiki khan bi kuribole paribo lage na. Etu karne maiki khan bi na mili na kuribole laga etu te janai dibole. Ami khan Naga manu bi enika maiki bi enka auto cholabole ula tu bishi khushi pa ase. And for my side tu aro ami khan dusra auto driver maiki bi ulai bi koina ami apni khan ke ase. Never, apni khan maiki ase koina nabhabibi. Aro enka tai nishina aro dusra bi ulai bi koina apni khan ke koi ase. Sir, apni age te speech koa time te apni koise, apni tai ke apni la union te bi olop space dibo ene koina. Etu tu kine? From my union side, first Naga driver will be giving her one as a voting right, and tai tu moi laga mohan la union te executive member hobo koina ami khan aji pra tai ke declaration kuri dise. Thank you. Aru dusra women khan ke apni ki message dibo? Ami khan dusra women khan bi enika tai nishina ulaise koile ami khan la union phale pra tu khan laga uniform, I card, nohoile bi through loan kiba kiba bi ami khan apni khan ke support kuribo, maiki khan ke. Etu karne ami khan tu partok tabang ke support, etu karne maiki bi aro bi enka tai nishina ulabi koina apni khan ke sob ke janai di ase. International Women's Day te aji, 2022 aji apni ke award of appreciation Hope Channel pra dise. To apni kinika lagi ase, etu opor te olop janibo paribo. Aru apni dusra women's khan ke ki message ase? Ami bishi khushi ase, ami nishina maiki ekta ke bi tahan pra acknowledge kura, moi la kam acknowledge kura to. Moi bi, I'm very happy and I want the women also to come forward in the mainstream. Aro manu khan logote compete kuri kena to bring the economy state laga, aro state etu ami khan laga state to bhal reform kuribo karne dusra women khan ke bi etu platform te ahile bhal hobo koina koi di ase. Acha, ma'am, ekta kotha na, etu itia ami khan Nagaland state te 33% reservation women khan karne di ase koise, ULB election nohoile kiba kibi te. So, apni ki kobo etu opor te ekta comments? Maiki khan bi etu politics to join kuribo lage. Maiki khan politics to join kurise koile ami bhabna to etu ami khan laga Nagaland state to bhal aru reform hobo neki? Hobo lage aru ami khan maiki khan ke bi chance dibo lage etu politics te join kuribole. Khali bahar pra nohoi kena office te bi aru etu ami khan laga etu Nagaland state te etu district te etu ami khan rule kuribole women ke bi chance dise koile bishi bhal hobo Nagaland te, it will be a better Nagaland.